Escuela de Dibujo, bienvenidos a otro episodio más en donde te voy a mostrar cómo dibujar un rifle. Ya sabemos que los rifles son armas que utilizan las personas con fines bélicos. En algún momento quizá necesitas aprender a dibujar uno, así que yo te voy a enseñar cómo hacerlo bien sencillo. Primero que nada, en tu hoja o en el área de trabajo en donde estés haciendo tu dibujo, vas a dibujar dos líneas horizontales paralelas de esta manera. Vas a unir un extremo con una línea vertical pequeña y en la parte superior un pequeño triángulo como lo he hecho yo. En el otro extremo de las líneas que has realizado vas a dibujar otra línea más un poquito más abajo y con una ligera curvatura. En medio de esta curvatura vas a hacer otra figura de esta manera. Si te das cuenta, es una figura que no es tan recta, tiene algunas ondulaciones porque estamos haciendo la parte en donde vamos a sujetar el rifle. Vamos a completar la figura de esta forma y una vez que lo hemos hecho, vamos a continuar haciendo los pequeños detalles que harán de tu rifle algo mucho más bonito. Para dibujar las mirillas de nuestro rifle solamente vamos a hacer un par de líneas pequeñas de esta forma y en la parte superior vamos a hacer unos pequeños rectángulos así y estaremos haciendo la mirilla de esta arma. Tómate tu tiempo para poner cada uno de los detalles que estamos buscando. Recuerda que puedes pausar el video en el momento en el que tú lo quieras. Unimos las dos figuras que hemos hecho previamente y ahora sí vamos a poner algunos detalles. En la base de nuestro rifle, si quieres, puedes agregar algunos círculos, algunas espirales, algunas líneas un poco curvas, así como lo he hecho, porque algunos rifles tienen hechos algunos detalles labrados o tallados, dependiendo del material con el que esté hecho. Recuerda que estos detalles son para darle un poquito más de realismo a tu dibujo. Ahora vamos a dibujar la parte del gatillo. Como tú sabes, el gatillo es la parte con la que nosotros disparamos nuestro rifle. Y para eso simplemente estoy haciendo unas líneas curvas de esta forma. Una vez que termine, voy a agregar en la parte inferior una pequeña espiral y una línea así. Como te dije, simplemente para darle mucho mayor realismo. Agrega unos puntitos por aquí y por allá para que sea parte de la estructura de tu rifle. Y de esta manera es como hemos terminado de dibujarlo. ¿Qué te ha parecido? Espero que lo practiques mucho en casa y recuerda que si quieres un saludo solamente lo tienes que decir aquí en el área de comentarios y yo con todo gusto te menciono en mi próximo video. Gracias por nuevamente estar aquí en Escuela de Dibujo. Recuerda que yo soy Mari. Hasta la próxima.